じゃあまたちょっと祈りましょう。Let's pray again for a moment. 天のお父様、あなたの絶えない恵みを心から感謝します。Heavenly Father, thank you for your unceasing grace toward us. 主は私たちが愚かで無力なものですが、あなたが私たちを支えて守って導いてくれます。We are truly foolish and weak, but you support us, you guide us, you lead us along. 主、今から私が語ります。しかしそれが私自身の思い考えに過ぎなかったら何の役にも立ちません。Lord, I'm going to be speaking now, but if it's no more than my thoughts and ideas, it's of no benefit whatsoever. だからお願いいたします。この器を清め用いて、私を通して私たち一人一人にお語りください。So Lord, that's why we ask that you would cleanse and use this vessel and speak through me to each one of us. そして私たちがあなたから聞いたことを心に留めて喜んでそれを実行できるように助けてください。And we ask that you enable us to take what we hear from you into our hearts and rejoice to put it into practice. すべてがあなたのご栄光になるように感謝して主イエス・キリストの皆によってお願いいたします。That everything would be for your glory. We ask it with thanksgiving in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Amen. 神様が本当に忠実に私があなた方に語るべきことを教えてくださいます。Now, God really is very faithful to speak to me what He wants me to say to you. 大抵それが私のデボーションの中で、これがメッセージだと実感できることになります。Generally speaking, it's when I'm in my devotions, I recognize that this is what you want to, what God wants to say to you through me. けど、今週がちょっと違ってました。But this week was a little bit different. 神様が私に語ったんですが、これは皆さんのためだと気づきませんでした。God spoke to me, but I didn't realize it was for you. で、それをちょっと瞑想というかね、それに考え込まないと気づかないことになりました。And it took a bit of meditation on that for it to really sink in. けどなるべく私に語られなかったことをあなた方に伝えないように努力してますけどね。But I really do try to never share a message that I haven't received myself. 今日がその壁に載ってる順番はちょっとひっくり返すけどね、元の聖句が一番上の聖句ですけど、ちょっと違う順番で読みたいと思います。Now, today I want to use scriptures in a little bit different order from what's on the wall. The top scripture is the root scripture for today's message, but I'm not going to read that first. 実は悪魔がですね、いつも盗む、殺す、滅ぼすために私たちに襲ってきます。Now the devil always comes at us to steal, kill, and destroy. それヨハネによる福音書10章の10節。That's in the Gospel of John, chapter 10, verse 10.
ヨハネによる福音書10章の10節 John 10:10 盗人が来るのはただ盗んだり殺したり滅ぼしたりするだけのためです。私が来たのは羊が命を得、またそれを豊かに持つためです。The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. 実は時々悪魔がその狙いに成功してしまいます。Now, sometimes the devil succeeds in what he comes to do. 私たちがしょうがない悪魔に負けるなということが絶対違うんですよ。But just saying, oh dear, I'll lose out to the devil. It just can't be helped. No, that is not at all the situation. 私たちが神様に従って悪魔に立ち向かうんだと聖書にはっきり書いてます。No, the Bible tells us to submit to God and resist the devil. 実はこの聖書にページマーカー2つしかないんですね。私はその1本がいつもこの一節に入れてます。My Bible only has 2 of these marker things. I leave one of them always right here. ヤコブ書4章の7節 James 4:7 ヤコブ書4章7節 James 4:7ですから神に従いなさい。そして悪魔に立ち向かいなさい。そうすれば悪魔はあなた方から逃げ去ります。Submit yourselves then to God. Resist the devil, and he will flee from you. 実は悪魔に時々私たちは本当に負けますね。Actually, sometimes we really do lose out to the devil. 悪魔が私たちの気づかないところにさっと入ってきて、負けた。なります。Sometimes the devil sneaks in a way that we don't recognize and I lost out. けど回復の約束が神様からいただいてます。But we have God's promise of restoration. それが元の聖句です。That's the root scripture. 旧約聖書の一番最後の、最後から一つ前ですね。マラキが一番最後、その一つ前がゼカリア書です。It's the next to last book in the Old Testament. Malachi is the last, but Zechariah is the next to last. ゼカリア書9章の12節 Zechariah 9:12望みを持つ囚われ人よ、砦に帰れ。私は今日また告げ知らせる。私は2倍のものをあなたに返すと。Return to your fortress, O prisoners of hope. Even now I announce that I will restore twice as much to you. 悪魔の囚われ人になってしまったと思う時でもこの約束があります。Even when we feel like
we become prisoners of the devil, we have this promise. 日本語の方がね、望みの囚われ人の表現ですね。けど望みのある囚われ人の方がちょっとピンとくると私は思います。Now, the Japanese, instead of saying, "Oh, prisoners of hope," it's, "Oh, prisoners who have hope." And to me, that clicks a little bit better. けどこの2倍返されるということがすごい約束ですね。But this receive twice as much being returned is a pretty wonderful promise, isn't it? けどほとんどの人がこれが物理的な肉体的なものばかりに考えてしまいがちです。Now, most people tend to think of that strictly in physical terms, material terms. 実はそれ含まれてるんですよ。けど一番重要なポイントではないんです。イエス様もそれを約束したんですよ。マタイ19章の29節。Matthew 19:29。もうペテロがいや私たちは全てを捨ててあなたに従いましたんですが私たちに何がありましょうかと尋ねたんですね。Now Peter had just said, Lord, we left everything to follow you. What do we get? で、そして29節のことがありますね。And then it has verse 29 here. また私の名のために家、兄弟、姉妹、父、母、子、あるいは畑を捨てたものはすべてその幾倍もお受けまた永遠の命を受け継ぎます。And everyone who has left houses or brothers or sisters or father or mother or children or fields for my sake will receive 100 times as much and will inherit eternal life. そのいろいろが幾倍ももらうなのにそれ以上に永遠の命を受け継ぐんですね。So, talking about all these physical things, you'll receive 100 times as much or receive them back. But on top, those are things in this world. But on top of that, it says, you will inherit eternal life. けど、この地上での生活に本当に欠かせないのが御霊の実ですね。But what is essential for our life on this earth is the fruit of the Spirit. これがもうガラテヤ5章の22、23節でまあ有名ですが Now, this is famously recorded in Galatians 5:22 and 23. もう暗記している人がいるはずですけどね。There should be people here who have this memorized. ガラテヤ5章22、23節 Galatians 5:22, 23. しかし、御霊の実は愛、喜び、平安、寛容、親切、善意、誠実、柔和、慈愛です。このようなものを禁ずる律法はありません。
But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. 実はサタンがいつもこんなことを盗もうとしてるんですよ。Actually, the devil is always out to steal these things from us. 私たちの永遠の命奪い取ることはできません。けどこんな御霊の実なるべく表さないようにと私たちに働きかけます。Now he cannot take our eternal life from us, but he's always out to try to keep us from manifesting the fruit of the Spirit. けど私たちが神様に従って神様に集中すると私たちの心が聖霊の働きに開かれます。But when we focus on God and being obedient to Him, then we open our hearts up to the work of the Holy Spirit. もうほとんどのクリスチャン、もう 100% じゃないかなと思うけど、信じてからいやこんな御霊の実が増えてきてるなと証しできると思いますね。Now, I think virtually every Christian, I would like to think it's 100%, can testify that since I believed, this fruit of the Spirit has increased in my life. まあ完璧になった者はいないね。Nobody's perfect. もう乳和を完璧に忘れる瞬間があるね。Sometimes we completely forget gentleness. いろいろそれも起こりますが、しまったと思う時にはね、主よ助けてくださいと祈るね。But when we realize we've done that, oh Lord, help me. けど、この御霊の実のことに限らないんですよ。その幾倍も私たちに返してくださる、ね、もうゼカリアの預言には2倍もですけど、イエス様が幾倍もと言いましたね。Now in Zechariah's prophecy, he said twice as much, but Jesus said 100 times, just many times more, you receive back. もう神の御国に関するいろんなことにこれが当てられるんですね。This can be applied to all kinds of things in the kingdom of God. この教会が神聖の里の名前を使って39年も経ってますね。This church has been using the name and operating in the name of Shinsei no Sato for 39 years now. その間に50名以上も洗礼受けてます。もう百何十人もこの教会に関わってました。In that period we have baptized over 50 people. There have been well over 100 people who've been associated with that church. 今は何名かなHow many are here right now? その50名にもいかないね。
It won't even go to the 50. しかし、神様がこの教会から取り上げられたすべてをその幾倍も返してくれると本当に確信します。But I personally believe that everything that has been taken from this church is going to be restored in multiple amounts. 人々、人数的にですね、その人物でないかも、ね、この教会から今オーストラリアとかイギリス、アメリカ、ジャマイカ、フィリピンにもあちこちに行ってます。ケニアにもね。People from this church have gone to all kinds of places: Australia, Canada, America, Philippines, Kenya, Jamaica. その人たちがまた大村に引っ越してくることがないかも。Those people probably won't move back to 大村。しかし、その人の代わりの人が神様が寄せてくれると思います。But I believe that God is going to bring people in exchange for them and more people. だから人数的にもまた経済ね、お金のこと、私たちが本当に恵まれてます。この建物もこの土地も借金がないんですね。全部払ってます。Now God has really blessed us financially. This building, this land, we don't owe a thing on it. It's all paid for. しかし、そんなに出したお金なのに、その幾倍もまた入ってくるんじゃないかと思います。But we put out all that money. I believe God is going to multiply that back to us. また影響。実はこの教会の人々が社会にいろいろな影響をしていますが、悪魔がそれをなるべく抑えようとしているんですね。Now the people in this church have had lots of influence in society around us. But the devil has tried to squash that, to negate our influence. しかし、神様がその影響を拡大すると、私は本当に確信します。But I believe, I'm convinced that God really is going to multiply our influence. 来週がバーベキューのアウトリーチをしますね。Now next week we're going to have an outreach barbecue. 神様がそれを用いて人々を引き寄せると私は信じます。Now I believe that God is going to use that to draw people. 来週のバーベキューの時に私たちはまず神様を楽しむべきです。Now in the barbecue next week we should first of all be enjoying God. そしてお互い兄弟姉妹のことを楽しむはずです。Then we should be enjoying our brothers and sisters in Christ. けどそれだけでなくて初めて来る方々、全く見知らぬ人が来てもその人も楽しむはずですよ。But we should also be enjoying
the visitors, the new people we've maybe never seen before. 私たちがそういうふうに喜んでるなら、来る方々も喜びますよ。If we are rejoicing like that, then the people who come will also rejoice. 多くの人が、教会が生真面目な立法主義なところだと思ってしまうね。Lots of people think that church is a really straight-laced, legalistic place. 違うなと、そんな印象も与えるべきですね。I think we need to give the impression that, no, that's not the way it is. 教会に笑いがしばしばのことだと本当に分かってもらいたいんですね。I want people to understand that laughter is a frequent thing, a common thing in church. けどもちろん来週のバーベキューしか神様は使わないと言ってませんね。But of course, I'm not saying that God is only going to use next week's barbecue. 神様がいろいろなことを用いるんですね。God will use all sorts of things. 私たち一人一人用いてくれますよ。He will use each one of us. だから私たちが神様に大いに期待して神様から示されたことを喜んで実行するべきですね。So we need to be expecting great things of God and be quick to be obedient to whatever He shows us to do. 正直、日曜礼拝を20にするべきだ。もう9時の礼拝と10時半の礼拝2回するべきだ。その時期が遠くないんじゃないかと私は思います。Now, I personally think it will not be long before we'll need to go to 2 services every Sunday, the 9 o'clock service and the 10:30 service. 人が多すぎて with too many people. まあこの絨毯、残念ながらこのドラムでもいつもどかしていつでもこの洗礼槽を使える状態にしなければならないかもね。I think we might get to where we need to get rid of this carpet and unfortunately need to move the drum set even to always have this baptistry ready to use. 神様が大村を救いたい、長崎県を救いたい、日本を救いたいのです。God wants to save Omura. God wants to save Nagasaki Prefecture. God wants to save Japan. 神様が私たちでもそのために用いたいのです。God wants to use even us to that end. 私たちが目を主に上げて私たちの想像をはるかに超えた計画が私たちのために立ててくださっていることを信じましょう。May we lift our eyes to our Lord and believe that He has plans for us that are better than anything we could imagine. 祈りましょう。Let's pray. 天のお父様、
あなたの計画を心から感謝します。Heavenly Father, thank you for your plans. 主よ、長年多くの方々が日本のリバイバルのために祈ってきました。Lord, for many years, many people have prayed for Japan's revival. 肉眼でまだ見えてません。We do not see it yet with our physical eyes. しかし、あなたがそれを計画していると信じて感謝します。But believing that you have planned it, we give you thanks. 主よ、この群れが日本の教会の中で全然大きい方でないんです。力ある群れではありません。Or this church, even among Japanese churches, is hardly a large church. We do not have power compared to other churches. しかしあなたは弱さの中にあなたの力を表します。But Lord, you manifest your power in weakness. 主よ、こんな無力の私たち、あなたのご栄光のために用いてください。Lord, use powerless us to manifest your glory. すべてはあなたのご栄光になるように感謝して主イエス・キリストの皆によってお願いいたします。That everything would be for your glory. We ask it with thanksgiving in the name of the Lord Jesus Christ. Amen.